lebih menantang mana sebenarnya, di Samarinda atau di Jawa? Lebih menantang Samarinda. Lebih Samarinda, Bang. Kalau buat saya sih begini, asalkan peserta puas, saya pasti puas. Sangat puas. Yang penting semua pemain peserta berjalan sampai akhir sesi, nggak ada protes berlebihan. Apa yang teman yang inginkan tercapai, alhamdulillah itu sudah. Jangan lupa like dan subscribe dan share Perintis Channel 79. Salam terbang tinggi. Selamat siang, Bang. Siap, Bang. Gimana, Bang? Menurut Abang setelah berjalannya beberapa partai ini, menurut Abang puas atau tidak dengan lomba yang Abang adakan ini? Artinya kalau tidak ada protes dari peserta, berarti peserta puas. Dua jempol. Enggak, buat pribadi Abang sendiri puas atau tidak, Bang? Kalau buat saya sih begini, asalkan peserta puas, saya pasti puas. Sangat puas, karena apa? Semua kejurian ini kan yang penting teman-teman Kicomania Samarinda puas. Artinya saya lebih puas seperti itu. Tapi seandainya tidak puas dengan saya minta maaf karena saya bukan alat pemuas. Iya, Bang. Makasih banyak, Bang. Siap. Sukses terus, Bang. Amin. Majukan Kicomania Samarinda. Siap. Selamat siang, Bang. Siang. Abang, ini kan sudah berjalan nih perlombaannya. Menurut Abang gimana perlombaannya? Sukses atau tidak? Alhamdulillah yang kita inginkan berjalan lancar dan sukses ya. Kami inginkan seperti ini, nggak ada protes satupun ya. Alhamdulillah semua sesi sampai 20 sesi ini berjalan lancar tanpa ada protes berlebihan sesuai kita rencanakan ya. Jadi kami nggak minta full peserta karena saya sudah biasa full peserta, di keluar pulau aja sering ya full. Tapi yang meredam yang bisa tanpa protes di Samarinda ya cuma Raja Wali nih ya, sampai jadi saksi ya. Dia ada protes sampai 23 sesi ini alhamdulillah ya. Jadi lomba besar yang nggak ada protes event ini. Berarti sukses, Bang ya? Sukses. Kami sangat bangga karena kita nggak usah ramenya, percuma rame kalau diusik. Nah, kita yang penting semua pemain peserta berjalan sampai akhir sesi, nggak ada protes berlebihan. Apa yang cuma yang inginkan tercapai, alhamdulillah itu sudah kesyukuran bagi saya. Oke, Bang. Ya. Terus ada nggak rencana Raja Wali Cup kedua nanti, Bang? Insya Allah tahun depan, tapi di Januari ada lomba besar untuk Raja Wali ya. Mungkin dari Pak Kadis Teguh Pusaka dari pusat langsung hadir di sini sekalian pelatihan diri, Pak. Jadi langsung pelatihan diri di sini. Insya Allah kita agendakan di bulan Januari. Januari ini ya nanti ya? Berarti nggak lama lagi nih ya? Nggak lama lagi, tapi belum tahu nih apa di lokasinya di mana nih. Oh, lokasinya belum tahu, Bang? Belum tahu. Oke, Bang, makasih banyak, Bang ya. Sukses terus, Bang. Sukses, makasih Mas. Yuk. Selamat
sore Om. Selamat sore Om. Sore. Gimana Om pengalamannya menjuri di Samarinda? Oh, Samarinda aslinya pemainnya keras banget ya. Jadi kita harus memilih burung yang benar-benar harus jeli, benar-benar itu benar-benar memang harus yang juara, pas harus juara dia. Itu benar-benar harus benar-benar jeli. Terus bedanya sama di Jawa selama Om menjuri ini bedanya apa di Jawa sama di sini? Kalau menurut saya kalau di Jawa lebih enggak terlalu tenang di sini. Kalau di sini kadang-kadang burung aja enggak terlalu maksimal, mintanya nominasi. Cuman kita punya jawaban yang akurat di kita. Jadi kita bisa menenangkan pemain-pemain di sini. Terus kira-kira jerah nggak juri di Samarinda? Enggak sih. Enggak ya? Kalau minggu depan saya langsung ke Wahau. Lanjut Wahau lagi. Langsung lanjut Wahau Om ya? Lanjut Wahau diminta ketua DPT-nya ya. Oke Om, makasih banyak Om. Oke, semoga sukses. Oke, siap Om. Apa? Menantang apa enggak? Oh ya, karena protes Mbaknya. Juri di Samarinda menurut Mas menantang atau tidak? Menantang. Menantang banget. Menantang banget ya. Perlu uji mental berarti ya? Kalau untuk mental memang harus uji memang harus mental yang kuat untuk di Samarinda. Kalau mentalnya kurang-kurang, pengennya jangan. Oh, jangan ya. Oke Om, makasih banyak Om ya. Siap. Terbang tinggi. Oke, siap, terbang tinggi. Selamat sore Om. Selamat sore. Gimana Om? Selama di Samarinda kesan pesannya gimana? Alhamdulillah pemainnya baik, saling solidaritas, mengertiin nama juri, intinya pemain Samarinda luar biasa. Tapi ada 1-2 protes wajar nggak Om? Kalau 1-2 protes itu wajar karena ini perlombaan, juri bener aja salah, apalagi juri salah. Terus menurut Om menantang atau enggak? Di sini ada tantangan. Ada tantangan. Ada tantangan. Tantangannya seperti apa? Tantangannya pemain protes, balikin tiket, tapi tetap gantang. Itu yang saya salutkan. Oh gitu ya. Kalau di luar Kalimantan, balikin tiket, semua balikin tiket pulang. Oh gitu. Kalau di sini masih factor pemainnya. Masih faktor ya. Masih factor. Kira-kira dengan situasi atau kondisi yang terjadi di lapangan gini, jerah nggak menjuri di Samarinda? Alhamdulillah kalau untuk di Samarinda kita masih nyaman-nyaman aja karena di sini kekeluargaannya masih kuat dan pemainnya juga ngertiin kalau misalkan ada pertanyaan kita jawab, dia ngertiin. Dan salah satu yang paling penting, pemain Samarinda ketika gantang burung dia lihat musuh, bukan lihat burung sendiri. Oh gitu. Itu yang paling penting. Istimewa itu orang Samarinda. Jadi satu kata buat pemain Samarinda apa Om? Buat pemain Samarinda is the best. Istimewa pokoknya. Istimewa. Luar biasa. Samarinda wani lur. Wani lur. Jadi habis ini kemana Om? Habis ini saya masih bertahan ke Wahau. Ke Wahau ya. Wahau. Masih di Kalimantan Timur masih berarti? di Kalimantan dulu, juri pusat masih di Kalimantan. Untuk ya waktu nggak ditentukan lah. Oke Om, makasih banyak Om. Sama-sama. Tetap sukses dan terbang tinggi. Terbang tinggi. Mbak, gimana pengalamannya menjuri di Samarinda? Alhamdulillah seru juga. Seru ya. Dan pemainnya Ramai. Terus bedanya sama di Jawa apa? kalau di Jawa pemainnya itu enggak, teriakannya enggak begitu Kencang-kencang. Oh, di sini lebih ekstrim Mbak ya? ekstrim. Oh. Tapi pengalaman baru berarti ini ya? Iya, Pengalaman baru. baru sekali. Baru sekali. Samarinda. Kira-kira jerah nggak juri di Samarinda? Enggak ya. Lebih menantang mana sebenarnya di Samarinda atau di Jawa? Lebih menantang Samarinda. Samarinda ya. Oke Mbak, semoga sukses, jaya terus, terbang tinggi. Jos, mantap. Tadi sempat marah kenapa Mas? Sempat marah makan daging sapi, Oh. makanya darah tinggi. Kalau sekarang ada meredam, ada mbaknya kok. Kata-kata dulu, kata-kata. Kata-kata dulu, kata-kata. Kata-kata nih, rodok loro awak iki, kurang jamu nih.
Selamat siang, Mbak. Ada apa-apa? Siang, Mbak. Mbak, gimana pengalamannya menjuri di Samarinda? Gimana ya Om?